Adi-gading. Adi-gadi-gading. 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 May batang makulit. Kamukha ni June. Pamangkin kong bungis-ngis. Bungis-ngis kong pamangkin. Ang batang multo. Ano? Peekaboo. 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 Bata. Ay. Ang bata. Ay. Munak. Ini si Munak. Si ate niya. Si Munak. Munak. Ano si ate Munak? Oh, yan. Yung magkapatid na yan, mga pasaway. Si ate Munak niya. Pasaway. Si Munok din pasaway. Si Munak at si Munok. Mami, Daddy! Ay! Tuwi! Bata, baby, bitay! Bata! Why? Ebita, taba! Yung anak kong damulag. Ayan, oh. Damulag. Ma, ikaw! Ayan, ito mga pamangkin kong mga pasaway, maingay. Yung anak kong damulag. Ikaw! Ikaw! Peekaboo. Ikaw! Peekaboo. Ikaw! Peekaboo. Ikaw! Peekaboo. Ikaw! Ayan din, oh. Yung ate niya, gitira sa kasilosa. Gusto niya siya lagi pinapansin. Si ate Munak niya. Yung gitira. Si Monok. Monok. Uy. Wala, sige. Naglalaro ng laway na naman niya. Yoy! Good! Judge! Hello. Sige na, babay na muna. Babay na, bye-bye. Bye-bye! Bye. Sabihin mo, good night. Good night! Good night. Love you. Sabihin mo, love you. Good night. Bye. See you tomorrow. See you on Tata Bye-bye. Bye-bye! Bye. Good Bye. night. Pagtulog na kami. Ganyan.